Thangkha shalom Mungia kami ade block amsayo singasar lai mungot toye urpat lekha BJP-IPFT TIPRA Motha ni bising kuni bodol ni bisingo kisan taka chopa nglakya Mungia kami block habanogo ab hana toye BJP-IPFT TIPRA Motha ni kisa boru ni mungoi Mungia kami PSO FR klakya pia nuzaka BJP ni shakawo mungsha Action Najago pia TIPRA Motha ni shakawo simi Action Najago oba haino khnawi Mungia kami PSO Thangkha shogekya MDC Sadagar Kalai Thangkha Mungia kami PS ni ushibai malakya malama yaglo shawi manka TIPRA Motha ni khorok dog ni shakawo FR klaijaka tai BJP ni shakawo khorok burni mungi FR klakya pia kuni bodolni na kebna phom jaya khon sarmo sanda jarabo apni tamni baga Mungia kami PS ma phaimani actually Mungia kami PS phaimani uddeshong ka je thangnai salo Mungia kami block o je got nangkha TIPRA Motha ni borok je kisa dabi dabano tuyei signature nalane thangai je block ni BSC chairman ni je immature act buni je immature buni je act no tuyei kisaro class laika je jago block development officer bo soiri rika tiaba arin je BSC chairman tangnai borom gorang tini da sunil no bo tini soiria tini satani tini kisaro daga chopanglai mani tuyei o jaga FIR launching ka Tiaba FIR launching mani yagulo ang saima kaje sudu TIPRA Motha ni je supporters tongnai rok boroni against to simi Action Najago jara BJP ba IPFT workers tongnai boroni against to kuno action najaya borno kuno thangi investigation bu khaije hani khobor mani yagulo ang immediate Mungia kami PSO phai sokpaika tini abono jasai khene babe sar tabukse jodai TIPRA Motha roni khorok busuk police arrest ka ba khada khlaka khai ko da taksik jora emne ke TIPRA Motha ni bu khorok safano arrest khaije ko even nini je BJP ni against ja case khaije ne rok borno bu arrest khaije ko enkai je usi bai je salaimani yagulo je saiman ka je BJP ni against khorok buri borok 21 tongo borne against FR khaijaka tai TIPRA Motha ni against BJP ni je kormi rok borok bahaino case launch khaika je 6 jona ni ko bumungai asuna bra hamaisa Mungia kami PS tai telemora SDPO kathawe kami nok FR khajono utung lai choi inglajak police pia kemno rutugi malaya kemno romi malaya pate manotei ushi saka kuni bodolni bising kha kheklaima kasha bodolni bakhak simi Action Najago tai kasha bodolni bakhak Action Najagya hane kokshil jamon kasha manotei saka chiri naimani bising tino police hamon khlai tongo sar tenene Mungia kami PS bai khobjak ta Mungia kami hati ni guri kitingoi je khorok bani nagon thangmani ambu tamani karone ma thanga sar to ni ajini Mungia kami RD block ho Motha party by BJP-IPFT alliance party kisa clash ho moni both side ni case register ka Mungia kami PS abo case ni asami ri hanan bago koi asami no kamani khorok busuk case khlaiga sar khorok busuk case khlaiga Motha rone Motha ni party case ka bor 4 jon ni against BJP-IPFT alliance ni bor complaint ka 6 jon ni against sar tabu sini manglewa jengman ka sarsani sekang je ora borom menang sar Sadagar Kalai phai saga je khakcha pati simino jagao TIPRA Motha degi simina sap kalai tongo ba tai IPFT BJP ni bungai je case khlaimani abo khai sap kalai ya nei samane abon tile dam sanai abo khade actually sakai ke boro sano boro khawe tai khaisa ne pokko party on kam ka o tai kaisa party sano boro tai kaisa ne pokko party on kam actually botna bhai police legal point to investigation on je todonto hoye je mamo abo ne line ase police hunna abo khalsa ne pokko party ke police kono je kam koribo hamaisa Thangkha shalni pati mungno tei Mungia kami amchai tabok thom unglajak jeroni mungi FR klaikya borok no khorsa phono maya khon tam unglai nyok wanglajak amchai lokurok kasia soini bagai amchai tabok takhok bukhok dofa kaisa tungphalajak hne salai tonglakya nungai sinai lokurok